So sin é an bonnchló. Is féidir linn an bonnchló sin a tharraingt chomh maith le pointe P sa mbonnchló agus ansin an aghaidhchló den sféar céanna a tharraingt. Tá an sféar ag C ar an plána cothrománach nó an XY line. So tarraing an bonnchló agus ansin tarraing an aghaidhchló agus aistrigh suas pointe P ón bhonnchló go dtí an aghaidhchló. So tá ciorcal anseo agam atá ga 36 mm aige. Agus is féidir liom an ciorcal céanna a tharraingt san aghaidhchló. Tá sé ag C ar an plána cothrománach nó an XY. Anois, pointe P, tá sé isteach 14 agus aníos 6 ó íochtar an sféar. So aníos 6. Sin é pointe P. Le haghaidh pointe P a tharraingt san aghaidhchló, tá's a'd go mbeidh sé áit eicínt suas ansin. Le haghaidh a fháil, le haghaidh an pointe ceart a fháil san aghaidhchló lena aghaidh, tá muid ag dul a rothlú suas. So úsáideann muid compás le haghaidh pointe P a rothlú. Go dtí seo, tabharfaidh muid pointe P1 air sin, is pointe sealadach atá ann. Tarraingeoidh muid suas é sin go dtí an taobh, so sin arís é pointe P1, sin é pointe P go sealadach, agus a tharraingt trasna. So seo é an pointe ceart le haghaidh P san aghaidhchló agus an bonnchló agus ansin tá pointe P1 go sealadach ann. So sin é páirt 1 críochnaithe againn an cheist draw the plan elevation of the sphere and find the projections of point P. Tá sé sin freagraithe againn. Anois find the projections of the sphere which rests on the horizontal plane and has point P as its point of contact. So tá an sféar seo ag suí ar an plána cothrománach agus tá sé i dteagmháil leis an sféar mór ag pointe P. So breathnú ar sin i dtosach báire, an chéad rud tá muid in ann a dhéanamh ná tá's a'inn mar is gnách, mar a rinne muid leis na ceisteanna eile, is gá dhúinn i dtosach, nó tá sé níos éasca againn i dtosach, an sféar sin a tharraingt go sealadach lena thaobh. So tá muid ag dul sféar beag a tharraingt anseo go sealadach le taobh an sféar mór. Now, mar gheall go bhfuil sé sealadach, tá muid ag déileáil le pointe P1. So ceanglóidh muid an líne amach thríd P1 ó lár an sféir. Agus tá's a'inne, mar gheall gur dhá, san aghaidhchló is dhá chiorcal a bhéas a'inn ansin i dteangmháil le chéile, tá muid in ann líne a cheangailt ó lár an sféar mór thríd P agus a leanacht ar aghaidh amach. Tá's a'inne áit eicínt ar an líne sin go mbeidh lár an sféar eile. Now, ceisteanna eile a rinne muid, bhí ga an ciorcal a'inn. San cheist seo níl ga a'inn. So caithfidh muid a theacht aníos le bealach eicínt eile le haghaidh lár an sféar beag sin a fháil. So tá's a'inn go bhfuil sé áit eicínt ar an líne seo anseo. Séard atá muid ag dul a déanamh ná tá muid ag dul ón talamh, tá muid ag dul toise aníos 10 mm, 20 mm, 30 mm, 40 mm agus tá muid ag dul na línte sin a tharraingt go deas réidh trasna an leathanach. So tháinig mé aníos ón plána cothrománach ón XY 10 mm, 20 mm, 30 mm agus 40 mm. Tá mise ag dul an rud céanna a dhéanamh anois leis an sféar. Tá mé ag dul 10 milliméadar a chur le ga an sphere agus stua a tharraingt. Ansin tá mé ag dul 20 milliméadar a chur le ga an sphere agus stua a tharraingt. 30 milliméadar a chur leis an ga, stua a tharraingt agus 40 milliméadar a chur leis an ga agus stua a tharraingt. So tá mé ag dul cheithre stua a tharraingt. So díreach mar ar thoisigh mise aníos ón XY nó an plána cothrománach go dtí thoisigh mé aníos 10 milliméadar, 20 milliméadar, 30 agus 40. Tá mise anois ag cur na toisí céanna sin leis an le ga an sphere agus ag tarraingt stua le haghaidh chuile thois. No, níl sé sin ceart, baileach, sorry, déanann seo. So, an chéad ceann, ba bhinn 46, 56, 66, 76. So tá, tá mé théis tois aníos ón talamh 10 milliméadar agus 10 milliméadar a chur leis an ga agus stua a dhéanamh. Anois, seo é rud tábhachtach. An chéad stua, an stua a bhí 10 milliméadar níos mó ná an sphere, an áit a thrasnaíonn sé sin an líne a bhí 10 milliméadar aníos ón talamh, marcálann muid pointe. An dara stua agus an dara líne, marcálann muid pointe an áit a thrasnaíonn siad. An tríú stua agus an tríú líne agus an ceathrú stua agus an ceathrú líne, an áit a thrasnaíonn siad sin a chéile, marcálann muid pointe. Agus má cheanglaíonn tusa iad sin le chéile, an áit a thrasnaíonn sé sin an líne a bhí tugtha amach ón lár thríd P1, tugann sé sin lár, so glaofaidh muid L1 ar sin, tugann sé sin lár an sphere dhúinn. Tugtar loci ar sin, so tá tú tar éis an fad céanna, mar gheall go bhfuil sé ag bualadh an talamh, i dteangmháil leis an talamh agus i dteangmháil leis an sphere. Tá tú ag tomhas in increments amach ón sphere agus tá tú ag tomhas in increments aníos ón talamh agus tá tú ag ceangailt na increments sin le chéile agus cruthóidh sé sin líne anseo. Dá ndéanfadh muide stua 5 milliméadar agus líne aníos 5 milliméadar, leanfadh sé ar aghaidh isteach go dtí an pointe sin ansin. Rud céanna, dá dtiocfadh muid aníos 3 milliméadar, amach 3 milliméadar, gheobhadh muid pointe eile ansin isteach chomh fada le seo. So, leanfadh an líne cuartha sin isteach chomh fada le sin ansin. So, tá lár an sphere faighte anois againn ag úsáid an loci sin. Now, ná déan dearmad go b'in sphere sealadach. So tá lár an sphere sealadach sin faighte againn, ceanglóidh muid síos go dtí an talamh, sin an áit a bhuaileann sé an talamh, is féidir linn an sphere a tharraingt anois. Agus má tá chuile shórt déanta i gceart, ba cheart go mbeadh an fad céanna aníos ón talamh go dtí an lár agus a bhí sé amach, so ba cheart go mbeadh tú ag bualadh P1 chomh maith le bheith ag bualadh an talamh. So sin an ciorcal nó an sphere sealadach againn. Tarraingeoidh muid go sealadach sa mbunchló freisin é. Now, tharraing mise dorcha an sféar sealadach sin de thimpiste, ní cheart go mbeadh an sféar sealadach sin dorcha. Ba cheart go mbeadh sé éadrom ar nós an cheann seo. So tá an sféar sealadach againn anois san aghaidhchló agus san bunchló. Rothlóidh muid thimpeall anois é go dtí go mbuailfidh muid an líne atá ag tíocht amach ó an lár thríd P. So rothlóidh muid síos anois an sféar beag sin. So tugann sé sin an lár ceart anois sin. So tá mé théis an sféar beag a rothlú síos go dtí an an áit a cheart dó a bheith. Rothlaigh mé síos é go dtí gur bhuail sé an líne a bhí ag tíocht amach ó lár an sféir thríd P. Le an cheist a chríochnú anois tarraingeoidh mé suas é sin go dtí an aghaidhchló. Tá cuid den sféar beag sin briste mar gheall tá sé luí isteach faoi an sféar mór. So tarraingeoidh mé suas an lárphointe agus tarraingeoidh mé trasna an lárphointe anseo. Sin é an lárphointe ceart anois faighte agam. So glanfaidh mé amach beagán an sféar sealadach seo mar ní cheart go mbeadh sé curtha dorcha agam ag an am. Sin anois an sféar ceart faighte. Sin an sféar beag faighte san áit cheart agus tá sé sin dorcha ar fad mar tá sé ag luí os comhair an sféar mór. So tá an sféar mór spáinte briste taobh thiar. So sin mar a dúirt mé ag úsáid loci, beidh muid ag baint úsáid as sin uair ar bith atá nuair nach bhfuil a dhóthain eolas a'inn, nuair nach bhfuil a dhóthain eolas a'inn faoi an sféar nó hé bí cad é féin, hé bí cén cruth atá le tarraingt a'inn, bainfidh muid úsáid as loci.